Je vous rappelle aussi, ces nouveaux sons sont disponibles par toutes les plateformes, partout. Et Instagram, Snapchat, TikTok, comment on appelle aussi, partout, hein, tu peux retrouver son nouveau son, Fulɓe, dans toutes les plateformes. Précisément aussi sur sa chaîne YouTube, donc c'est disponible. Et je vous rappelle, l'artiste va taper. Et je vous promets, Habib Fatako sera sur RFI grâce à l'équipe de Paye Koumsare qui va lui booster. Vous allez voir la différence et la qualité. Grâce à vous, et je vous demande aussi de soutenir nos projets pour que ça évolue de plus. Parce qu'aujourd'hui, l'équipe de Paye Koumsare va travailler sur beaucoup de projets. Donc, sans beaucoup de paroles aussi. Donc, voilà, je parle pas beaucoup, mais juste, je vous demande aussi de soutenir l'artiste. L'avenir montrera qui est qui. Donc, je vois, il y a certains individuels qui soi-disant, c'est pas non quoi là, qui dit, voilà, Habib Fatako doit se méfier à Paye Koumsare, à Miniki Asoki. Donc, andi foti, si a naata e huunde, hara aɗa anndi honto nde fuɗɗi e ko honto nde lannoyta. Kono si tawi ko ko welu maa kon tun wowlata, haray a tanannaki. Donc, on anndaa honto fuɗɗi e ko honto hattoyta. Musiɓɓe an wonɓe lanndarude Paye Koumsare ngal, payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Je vois, il y a des gens qui demandent s'il y a des volumes. Je sais que le volume est bon. Ce soir encore, on va passer de vous dire, voilà, bien sûr, ce qui passe au Palais Mohammed V. E ɗon anndi fewndo ɗoo nii, iɓe maapi moƴƴa. Parce que si Paye Koumsare naati, haray ko min woni payngal ngal tawata, lamɓe ndaaray, ministre ɓe ndaaray, kala o mawɗo e paykun fof waaway ndaarde Paye Koumsare, hara teddungal no ɓaawo mum, ko tawata kadi no newi, hino laba. Musiɓɓe wonɓe lanndarude o saa'i ɗoo, telen ka leydi men Lagine, ɗon anndi ko mi atti kon suluñude dow, mi anndintini on tawo, e y a un grand problème au Palais Mohammed V ka tawata ko ɗon Mamadi Doumbouya hunini wonki makko kin. Ɓawto non ko tawi o problème mo mi arta yewtugol fii muɗum, ko tawata fewndo ɗoo tawo, leydi Lagine ndin heɓi ko wiyetee kon crise carburant. Ko ɗoo non weltantoɗen manipulation CEDEAO on, ko tawata CEDEAO on golli e nder ɗen golle ɗon, ko tawata Mamadi Doumbouya e ministre de hydrocarbures on, e sikkuno awa tout va bien. On anndi ɓe wi'i si komo jiñi, nodda Alla keynan. Ko ɗoo mi wi'roto Tijjani Menja e karamoko Mamadou Winda Diabo. E dans stratégie, on anndi e président Macky Sall, o yewtuno kanko e Mamadi Doumbouya e président Mali on. Ɓawto ka Mamadi Doumbouya sikki fodaraaji, fodereeji ɗi o fokkintini ɗin, ɗi yaarayno o miijori non, o ƴettuno 4 millions litres, o okki Mali. E nder on 4 millions de litres, ɓe wanno revendication. Mais wi, a, Mamadi Doumbouya waɗi fayere njanɗunde. Ko tawata on saa'i Guinée ɓe ɓen no yewtede kono ɓe alaa nande. Ɓawto non hannde ko dogata e station ji bus tawa carburant alaa. Ele menen ɓen haalanii on ko lebbi 5 luttani Mamadi Doumbouya. E mono wuti ɗum non, yo ndaaru ɗo non ko honno yarata. Mi yewtano problème fof kutuɗo ɗo. E hanki ɓe noddutuno ministre de hydrocarbures on ka palais ton. Yewta, ay Alla waɗi na o soofay o waɗa ka station ji. Carburant non ko yiyoton ko ɗo. Na Lagine tun ɗo e ɓe wi'o crise on no waɗi. Kono ko Lagine ɓuri wonde bête e traverse gongol e ɗi piiji ɗo. E no ko Mamadi Doumbouya e fewndo ɗo ni mo maapi ka nder palais parce que mo andi ko fokkiti kon ɗo si nemminike hay gooto waawataa darnude ɗum. Donc d'abord, ko ɗo mi anndintinta taw Sarl White, ɗi menaceji ɗi o fokkintinni, yo anndu neene makko e baabe makko e famille makko on et ses petits frères vivent en Guinée. À partir de maintenant, on laisse pas un individu comme Sarl White menacer un citoyen guinéen qui est libre de se présenter et se manifester parce que o ɓuraa hay gooto. Quand il pense, il va menacer quelqu'un, il croit à la mensonge. Vous savez, e hannde ko ma jamaa on faama, en accanta procureur un bepperi un ara ɗo menace ɗo goɗɗo e hoore fenaande. Parce que avant-hier, ko Charles White wonno fempagol ɗo, wiya les droits du peuple, les droits de population victime. Mais je vous rappelle, quand Charles White se flanque derrière les médias pour menacer qui que ce soit, ils savent qu'il aura un règlement de compte flagrant. Parce que hannde kadi, ɓe ɓe fempi ɗo illégal, ɓe haɓɓito kadi ɓe menacay goɗɗo, walla ɓe feƴƴira par intimidation. Et ça ne marcherait pas. Ɗum ɗon marsata no fije, marsata no jala. Il faut que Guinéenɓe ɓen yaltana Charles White, anndintinna mo, gare à lui. Kala ko heɓi membre jo FNDC, walla heɓi citoyen jo, arbitrairement, il va payer les conséquences. Parce que ɗon anndi, ɓe ko ɗum suttigo e ɗi dakkali uɗaaɗi. Kala procureur on hawti kun ɗo, faaminay kañum ko ruwa e nder Lagine. Hara alaa ko uri, alaa ko hikki. Ɗin non beppale maɓɓe, ɗum accay woni e République de Guinée. Personne. Parce que ɓe anndi hay gooto alaa ɓe menasude. Comment ces imbéciles-là peuvent se lever, soi-disant, voilà, quiconque mène ça ou mène ça, il sera poursuivi. Toi-même, Charles White, faites beaucoup attention. Faites beaucoup attention. Tu penses qu'aujourd'hui, tu es en sécurité, tu penses que tu auras la puissance plus que l'autre, Sidi Souleymane Ndiaye. Donc, on t'a respecté. On t'a donné beaucoup d'accords de respect. Si tu ne veux pas respecter cela, je te rappelle, tu ne peux pas intimider aucun Guinéen. Aucun Guinéen. Oh, uɗaaɗo no fempi tun, no faamina kadi wulɓinay goɗɗo quoi. Il se fait gentil, il sait qu'il est un caméléon. Donc, ça soit la dernière fois. Ta gooto jaɓan ɗum Charles White, argol ɗo fempo sikka hulɓinay ɗo goɗɗo. Kera an ka hombo. Ɓaawo ɗo seeɗa, na ene wonno waddude combat. Combat wonno yoɓude Charles White fewndo wonno avocat de défense. Donc, il faut qu'il s'arrête dès maintenant. Si tu es culotté, on va te déculotter, mettre 20 sur ton tasse. Tu es qui? Nana on no fempo no inna. Voilà, si FNDC ou les cadres de FNDC vont descendre dans les rues, on va les faire ça. An ko honɗum waawɗa? Kala ɗo sikkude fii ɓe jonnu ma ɗo gardi o tato e men hula e sorñidirgol ma. Donc, il faut dès maintenant, les gens aillent dire la vérité. Haala non mo ko naatata e noppi makko. Anndi on tampini Guinée. On ɗum tampini en parce que naadindirta familleji maɓɓe ɗin quoi. Parce que ɓe wonɓe jooɗaade o fof menace en. Ɓe anndi familleji maɓɓe, ɓe anndi ko honto ɓe hoɗi. Il faut qu'on aille à la mort pour qu'on va s'en sortir. Si Charles White sikki ko procureur, o fempoto ɗo derrière des micros en menaçant les gens, il doit comprendre que il peut pas. Moi, je lui montre, il peut rien contre moi. Donc, tout un Guinéen doit faire face à ce combat. Parce que on sikkude kañum, awa o gayniri, ko ɗum waɗi min ni on, n'ayez pas peur de partager cette vidéo. N'ayez pas peur. Votre contribution dans cette live, c'est de le partager au maximum. On anndi no woodi Guinéen ɓe susta alande Charles White goonga ka. Il y a des Guinéens qui n'osent pas de lui dire ça. Et puis pourtant, il n'est rien. Il n'est qu'un individu qui vient de zéro pas. O wata arde ɗo, o fanɗinkinno ko wonno ɗen ko meɗude kanko o ɗanninay ɗum. So o sikki ɗum, o sikki fenaande. Donc, ko ma Guinéen ɓe ŋalana mo ɗum. Opposant ɓe ɓen no huli mo. Journaliste ɓe ɓen no huli mo. Il voulait passer aussi en intimidant certains blogueurs. Donc, il était culotté sur Fim FM, soi-disant, nous, on va rapatrier des blogueurs. Donc, je l'avais montré, je peux aller jusqu'à la frontière de la Guinée, il peut rien faire. Donc, ko sekko tun o mari, hunduko tun, on waawata on hulɓinde, sabuna ɓe wi'i on, wo mboddi ndin ko hulɓinori ko hunduko kon wanaa ɓandu ndun. So fijiri en, en fusay sekko makko kon. Donc, naɓane o vidéo o ta Charles White, anndintinno mo ko min wowli ɗum. Mi hulataa mo, mi accantaa mo. So sikki o jooɗoto ɗo derrière plateforme oy e wowlugol sonkana yimɓe, yo anndutu hay gooto o heɓaa Lagine sinaa ɓiɓɓe makko ɓen. Donc, so sikki ko procureur, o yaltay ɗo waɗa penaale, o faamina, o hulɓinay goɗɗo, on va y, et on va lui montrer A plus B, il peut rien. Donc, gare à lui. Hannde ɗo, hiɗen yewtude taw ko fewndi ka nder palais ko aujourd'hui on blague pas, hein. Ce soir, il faut que wowlanen ɓe parce que ɓe fuɗɗike. D'ailleurs, ils sont peur. Les CNRD a peur. Ils sont peur parce qu'ils savent bien leur mafia ne marchera plus. Il peut plus traverser l'océan. Donc, nous sommes là. Hannde kadi Guinéenjo ta hulu Guinéenjo ko mum. On ɗum hulanton goɗɗo. Enen ɗo duuɓi 10 ɗe ngulita en maayu. Ñande o ɓe ara ɓe ratla en. Ñande o y a des corps retrouvés en route. Ñande o a yiyay goɗɗo no piya. Ñande o goɗɗo no viola. Ñande o goɗɗo no kinapa. Ñande o goɗɗo no jatta. On ɗum hulata hannde kadi. A huli a daɗata. Sa huli wongol nder ton. Quand tu es en Guinée, tu as peur pour ne pas qu'on t'attrape. Quand tu es dehors, tu as peur pour ne pas que tu rentres dans ton pays. Jusqu'à quand? Donc un individu comme Sarl White ne peut pas et ne pourra pas. S'il pense à cela, on va lui dire il n'est pas plus fort que Sidi Souleymane Ndiaye. Ça, c'est une mise en garde. Il faut qu'on le dise. Il faut que les leaders de FNDC sortent maintenant pour lui dire ça. Hier, j'ai suivi Jenny Alpha. Il a peur de dire certaines choses. Parce que je t'avais dit et je t'avais mis alerte. Tôt ou tard, wata jaɓu yawgol ka média ji. Parce que quand tu es au média, tu n'oses pas de dire la vérité, sache que tu vas paralyser le combat. Il faut qu'on le dise maintenant. Maintenant là, Mamadi Doumbouya, on doit lui demander son départ au pouvoir. Ça, c'est clair. Tout un Guinéen qui prend cette parole et une responsabilité de mouvement, il doit assumer cette chose. Haalangol ɓe he, Mamadi Doumbouya, il est illégal. Il doit se dégager. Mi nani ɗon wola ɗo fii dialogue, fii jooɗagol assise ensemble. Ça, c'est de la théorie. Na ɗum woni réalité on. Wanaa ɗum woni goonga kan. Yaltee haalanon Mamadi Doumbouya. Maintenant, nous sommes fatigués. Il n'a qu'à quitter. Donc, c'est clair. Kala yawɗo ƴetti haala ko ɗum duwa wowlude. Kono aujourd'hui là, vous avez peur de le dire, hein? Je vois aujourd'hui des leaders qui ont peur, qui appellent, voilà, on va s'asseoir et autour de la table. Asseoir quoi et dire quoi? Pour quelle raison? Pour dire quoi là-bas? Pénal. Mais jusqu'à quand on doit produire cette propagande? Ça ne marchera pas avec les nouvelles générations, hein. Marsata, yo yimɓe ɓen anndinɓe ɗum ko penaale non. Kon woni goonga kan, Sarl White hoore mum ko fenaandeejo. Premier ministre on ko fenaandeejo. Jooɗo ɗon autour de table pour parler de quel dialogue? Quel dialogue? 10 mois, on parle pas de dialogue. Donc, vous voulez ouvrir une procédure de financement qui va durer aussi, on dit que voilà, le tel parti et tel parti n'a pas accepté de faire le dialogue. Ce qui est clair, on doit demander maintenant le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Parce qu'il ne peut pas organiser les élections. Il veut rester, créer une nouvelle dictature. Donc ça ne marchera pas. Et voilà, ne ɓe ɗum nani, c'est clair. Hier, j'avais dit, Ousmane Gawal, quand il ne fait pas attention, on va lui menotter. Et on a menotté sa bouche. Mais waawi fermugol sekko Ousmane Gawal. Et c'est clair, je suis responsable de cela. On andi hande, vous pouvez me détester, faire toutes les catégories de menaces, toutes les catégories de critiques. Mais ma poids et ma décision et ma valeur aujourd'hui dans le poids en République de Guinée, il faut que vous assumez cela. J'avais dit, Ousmane Gawal n'a pas droit aux paroles. Je l'avais dit et j'ai des preuves ici. Yaw là où il dit, je peux pas reconnaître, je suis là au responsable de l'État. Et ça fait honte aujourd'hui. Je vois certains journalistes taquinent. Et c'est vrai, je t'avais dit, hein. Je t'avais mis alerte. J'ai dit, ah, quand tu ne fais pas attention, tu peux plus prendre une parole à la République de Guinée, Ousmane Gawal. Et aujourd'hui, ça soit clair pour tout un Guinéen. Bien entendu, hanki ɓe lanndii mo. Ɓe wi'i Ousmane Gawal, ɗi vocal ji yaltuɗi ko wonɗaa wowlude ɗon, ko ɗum wi'uɗaa. Tawi o suusataa wowlude. O tawi o suusataa uddutugol hunduko makko kon o wola. Oyo wolataa fii ɗum. Et c'est clair, ça commence de peser le poids. Ça montre aujourd'hui la quantité et la qualité. Donc, on va fermer beaucoup de bouches de plusieurs personnes. Bien entendu, ce soir, je demande le nombre de partages dans ces vidéos. Ka nder palais Mohamed V, problème men minike, problème jano tawowo, o concernant la Guinée fow de, ko concerni ko ɓe bandiiɓe sikkunooɓe laamike la Guinée, ƴetti la Guinée en otage. La numéro bureau an Adja Binta Baba depuis la France. E kala ƴettuɗo tammu ngo ndaari o vidéo, partage mo. Ɓe ɓi non problème tawɗo, Ko ɗoo non abbinoɗen CNRD, wanaa Mamadi Doumbouya tun de. C'est pour cela aujourd'hui, je n'accepte pas de me mêler sur certains propagandistes. Je demande nombre de likes parce qu'il y a des imbéciles tout simplement qui veulent intimider cette vidéo, qui veulent coûte à coûte cette vidéo sera à terre. Et ça ne marchera pas. Chers Guinéens, chers compatriotes, hannde vouloir maɓɓe on marsaali e hoore meɗen. Tout simplement parce qu'on est patient et on s'est préparé depuis longtemps. E kono non hannde crise tawata ka nder palais Mohamed V ko urgence problème heɓike e nder république on. Fewndo ɗoo ni carburant manque e station ji ɗin fow. Na e ko carburant on ɓeydi kon. Ko ko tawi carburant on ɓeydike e hoore ɗum kadi manki. Jooni na e ko ɓeyda kon, ko tawi alaa kon e nder leydi ndi. Ɗon anndi non ko on Mamadi Doumbouya faami, à partir de là, ka carburant manque e leydi o ko crise automatique woni yawde. Ko ɗum waɗi min ni on, aujourd'hui je suis là, mais très content. Parce que si ɗa waɗde combat yi Allah no wallude no ɗum yaara yeeso, ko ya wi'u alhamdulillah. Hannde carburant manki, fournisseur ɓe ɓen non carburant la Guinée, Allah waɗi marɓe ɓen feere yiitidi e maɓɓe. Yiitidi e maɓɓe ko tawata ko clair. Kadi ko mi faala anndintinde ɗoo jama on, e si carburant manki e leydi, no moƴƴi haa ronki. Parce que si tawi carburant manki, business ji ɗin fof kaloto. Ɗum non Mamadi Doumbouya rewi rewete ɓen fof, alaa ka o ƴetta carburant. E ko huunde tawnde no laaɓi, hino labaa. E ko ko foti kadi la Guinée depuis quelques jours. Donc non si carburant o manki, c'est très important parce que la Guinée ko ɗoo anndata, hay fus on fabrikata. La Guinée fus alaa ko waawi fabrikude sina haala. Jooni non carburant on manki ka nder leydi men. E hino non ko ɓe ɗayniri Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya so yii hecci hanki, o yalti ɗoo, o wowli foy Monsi Mandu. Mamadi Doumbouya no signunoo kaydiiji bus e nder la Guinée ton. E contrat ji parce que o yii Libanais ɓe no ari, no yewta fii contrat ji inni wallay mo no développira leydi ndi. D'ailleurs, hari ɓe sikkude Russie wallay ɓe walla France dans les pays occidentaux. On anndi commerçant oy markoy 1 million de dollars, 500 000 dollars. Voilà, ɓe no jogiti mbuuɗi seeɗa no ari no ɗayna ɗon Mamadi Doumbouya, il pense que tout va bien. Et il pensait, et voilà, il a des aides financières. Annda non la Guinée ko république wana mouvement. La Guinée ko république wana mouvement de forces spéciales. Ɓen na dépense o ɗaɓɓude ko 13 millions o faala commandade e hoore fenaande. Jooni non ɗoo, ko carburant o manki ɗoo, Allah waɗi en heɓi yimɓe tawɓe no waawi kalude ɗum. Ɗum ɗoo non dekalata sina Cellou Dalein laami a République de Guinée. Ko ɗum waɗi, min non Cellou Dalein o hulata aroyay ɗoo tawa na fii justice wona wowleede, ko fii crise nationale. Ko fii crise nationale. Jooni non o crise fokkutuɗo ɗoo, weltoɗen ɗoo, wallen kadi ɓe wonɓe wallitaade ɗum ɗoo. Hino non ko heɓi Mamadi Doumbouya. Ɓe ari taw fii déstabilisugol, on anndi min ni on Afrique ɗoo hannde kadi en piyata goɗɗo hara ko junngo walla finkaari. Hannde guerre fokkutuɗo on ko guerre tawoowo, ko guerre stratégie. Guerre tawoowo ko guerre tawoowo na a ƴetti finkaari a waɗi goɗɗo. Non. Ko guerre stratégie fokkita. Jooni non mo kala no mari stratégie muɗum on. Stratégie meɗen on non ɗoo, ko anndintingol on ko problème on mo fokkiti ka nder leydi men. Et dans quelques jours kadi yo résultat. Hara kadi tampinaali goɗɗo so njaali mo. Ko ɗoo iroteɗen addi kubiya. E hino ko président Macky Sall huuwi ɓe. O mo Mali e o mo la Guinée ɗoo. Bien entendu, ɓe inni carburant ko woni kon la Guinée. Yo Mamadi Doumbouya ƴettu ɗum ɗon wallito population Mali on. O ƴetti réserve on, ko wonnoo ton, ko 4, woɓɓe wi ko 6 millions, woɓɓe wi ko 7 millions litres. O ƴetti 4 millions, o naɓi Mali Bamako, o ñiwno otooje ɗen ka, yaltina France 24 e RFI. Mamadi Doumbouya, il pense qu'il est gentil. Jooni non ari haa récolti mo. Carburant yawɗo ton on, ɓe waawataa mo hettude. Bien entendu, carburant yawɗo ton on hettata. Jooni non mi holla on ɗo taw, il y a des stations. qui ont envoyé déjà des voitures qui montrent que voilà, il y a manque de carburant République de Guinée. Ko laaɓi pos e hino e jama ndaare. O yii, jooni a ara e station a heɓata. A ara e station tawa carburant muna. Jooni non ɗum ɗon ko ɓuri labeede e muɗum. Si crise carburant on fuɗɗike, grève ji waɗay. Moƴƴa non, parce que si carburant manki, buusetaake en un clin d'œil. Wonɓe ɓen non Conakry e annduɓe ɓen goonga kan, ɓen no anndi carburant manki. Donc, ɗo non, alaa hannde kadi fournitoowo CNRD carburant. Alaa. Hay gooto. Na Sénégal, wanaa Côte d'Ivoire, wanaa leydi hay wootiri addanta la Guinée carburant. Ko nder ton kon non lanni. Kon to non fokkita ko crise. Si crise non arii ɗo, haray à partir de là, ko lanndagol départ makko on. Ɗum ɗon ko crise fokkutuɗo ka nder palais ton. Haray ɗon piiji buy kadi yalti ka nder palais ton. Ko tawata fewndo ɗo ni, kanko Idi Amin, négociation mo waɗi France on, c'est indéfendable. Fuɗɗike yaltude source ji laaɓuɗi ka nder palais nder ton. Donc ça soit clair pour tout le monde, foppu yii ɗum ɗon, ko huunde laaɓunde pos, hara jilla. Musidɓe wonɓe landarde o saa'i ɗo, ka nder palais Mohammed V, problème entre militaire ɓe ɓen fuɗɗike. Hannde non, nous sommes le combien? Je vais voir ici pour vous dire. Jooɗeeɗo ɗon hannde ko le 21. Mamadi Doumbouya no fodunoo yoɓugol militaire ɓe ɓen d'ici le 15. Non, mi bloquataa hay gooto. Ici, on bloque personne. Chacun a sa mission. Min ɗo gooto watta empêchugol. Ce que je vous demande, si vous êtes pour, vous êtes d'accord, au lieu de demander de bloquer quelqu'un, partagez la vidéo. C'est ça qui est très simple. Toute une personne qui prend son temps de faire des conneries, c'est pas mon problème. Parce que on andi, Paykun Saare e yimɓe makko ɓen alaa taw deppotooɗo ka réseaux sociaux ɗo, wawɗo interdisude vidéo men feƴƴugol. Donc, neɗɗo ƴettuɗo connexion mum, internet mum jooɗii, fii yo waɗu petit malheur, il peut pas. Donc, si ça vous fait mal, je vous demande de partager la vidéo. C'est pas une personne qui prend le téléphone par crédit ou connexion par crédit, walla yoɓanaaɓe par crédit, arata ɗo waɗa ɗo tête moro et je bloque. Non, il faut que tu les laisses. Ils vont venir voir l'information aux catégories, c'est différent. Bien entendu, Mamadi Doumbouya, o wi'uno o yoɓa militaire ɓe ɓen le 15. Le 15 hewti feƴƴi, militaire ɓe ɓen non ɗo jooni, ko renversement au pouvoir ɓe faala. Ko honɗum non waɗi hiɓe faala renversude mo? Ça, je vais vous dire cela. Mi haalan non kadi balɗe no feƴƴi ɓe felli Mamadi Doumbouya. Il y avait des individus mal intentionnés qui n'ont aucune source, aucune information, ɓe alaa hay fus. Ko tuma Paykun Saare haali, haray ɓe nder ga. Ɓe ndaara haa ɓe gayna. Si woni quelques instants ɓe yaali ka médiaji, ɓe ara ɓe haɓɓitoo ko min ɓe attaquata, ɓe waɗa piiji goo, quoi, vous comprenez? Donc, dans ce sens, ils sont compris, bien sûr, ils peuvent pas. Ari non jooni haa ɓe tawi ko mi haalani ɓe ko Mamadi Doumbouya fellaama ko goonga. E hannde mi buy no addana la message nen no Paykun Saare, voilà ce que tu disais, c'est vrai, min ni ɓe non, c'est pas important. Ce qui est important aujourd'hui, c'est quand on donne une source, yaa vérifier haa tawa source mo Paykun Saare haalano ma on ko goonga. Très clair. Donc, dans cette stratégie, militaire ɓe ɓen ɓe ɗaɓɓude position fii renversugol Mamadi Doumbouya. Ko ɗum non woni waɗude ɗum ɗon, ko yo Guinéen ɓe ɓen kadi faamu, c'est sans doute ɓe waɗay mum coup d'état. Ɓe waɗi premier coup d'état, mais wanaa coup d'état échec ɗo de. Si Allah dandi goɗɗo, haray wanaa échec wiyetee. C'est-à-dire aujourd'hui, ɓe Mamadi Doumbouya wondi ɓen, c'est pas des militaires bien formés. C'est des soldats qui ont fait 6 mois de formation. Et plusieurs de son équipe aujourd'hui de forces spéciales, annduɓe ɓen vraie histoire on, ko yimɓe ƴettaaɓe naɓa Angola waɗi formation. Et aujourd'hui, il y a des unités de base. Il y a des unités de base qui intimident le CNRD. Parce que hannde, si ari tawi CNRD on waawataa yoɓugol militaire ɓe ɓen, ɓe tappay mo de. Ɓe waɗi non première fois test. Ɓe anndi ɓe waaway mo yahande. Je vous rappelle une petite histoire entre Jean-Claude Pivi et Lansana Conté en 2008. Jean-Claude Pivi a tenté d'intimider Lansana Conté. Lansana Conté le répondi jittan Dimedi Nira. Ɓee no yo ɓe attaque ɗo Mamadi Doumbouya mo andi ɓe wanaa Dimedi, wanaa paykoy makko, ko ɓurɓe mo puissance. Jooni non ɓe testi, ɓe andini kadi Mamadi Doumbouya leer nde men faalaa e saa'i nde men faalaa, men renversete. Ko ɗum waɗi si min ni Mamadi Doumbouya yo ittu ligne étoile makko ngal, o anda ko leer hombo fewndi. Ɓe waɗi, ɓe holli mo, a andi meɗen waawma yahande, ɗa andi leer nde men faalaa ma men tippinte. Kanko Mamadi Doumbouya mo andi ɗum ɗon, e wonɓe ɓen ɓaawo makko fof no andi ɗum ɗon. Donc, ko huunde tawnde no imposi nder ton, fewndo ɗo ni, Mamadi Doumbouya no habbi chaque instant yewteede. So yi hannde système garde makko on hay ka nder palais, no change stratégie. Actuellement, il a 32 offensives, 32 milieux, 32 arrières. Bien entendu, hein, 32 offensifs. Waɗuɓe anti-balle, tawata ɓen ɗon no andi si ɓe darike ɗon 12 heures de temps ko mayde ɓe habbi, hein. Actuellement au palais, ka nder palais, consigne ji ɗin no yalti hay ko média ji. Il y avait des médias qui ont commencé de parler pourquoi à l'intérieur du palais, hiɓe jogiti ɗe PMK de maɓɓe, hiɓe waɗi anti-balle et ils sont prêts à affronter. Parce que ñande o ɓe habbi. Chaque jour, kala gardiijo yawɗo ɗon, ɗo yo leer makko yonu o tippo o hoota ka maɓɓe, haray ɓernde makko nden no duɗɗa. Pum, pum. Parce que mo habbi, mo andi ko revendication républicain woni mo arani. Jooni non e nder ɗum ɗo, Mamadi Doumbouya o heɓi problème. Problème holluɗo tun ɓe faalaa mo nangude o, ɓe nangay mo. Ko ɗum ɗo non wonno mi faalanoo ka hewta mo. Ko ɗum ɗo wonno ɗen en faalanoo ka enen fof, parce que le 5 septembre, on était très content pour Mamadi Doumbouya. Et aujourd'hui, ça montre les stratégies offensives. Il peut plus mentir aux Guinéens. O waawataa hannde kadi waɗugol semblant fenaande marsa. Vous comprenez? Waawataa wonugol doy, wonataa kadi e samakala. Jooni non, ko ɗum fewndi ka nder palais, ko fii o salaire militaire. Yoɓugol ɓe. Première stratégie on, kanko Idi Amin, o holluno, o aray ko mbuuɗi ɓe jonnata soori on. E nder ɗin mbuuɗi ɗi ɓe calculi ɗon, bien entendu, e nder mbuuɗi ko ɓe calculi kon, ɓe wi'i jooni ɓe jonnataa sooriiɓe ɓen maaro. Ɓe jonnataa soori on maaro, ko ɓe ƴettay espèce ɓe jonna ɓe mbuuɗi laaɓuɗi. Fii honɗun non wonnoo ko ɓe waɗiri ɗun? E ko anndintingol hari soori ɓen, ko elmingol woɓɓe, woɓɓe henndoo, woɓɓe ronka henndagol. Jooni non, les bases militaires, chef ɓe maɓɓe ɓen woni très intelligent. J'apprécie cela. Parce que ɗon anndi hari tan Alpha Condé, e hino ko ɓe waɗayno. Ɓe innayno ko chef jo gooto, c'est-à-dire l'unité de base. Si tawi hannde min Paykun Sare ko mi commandement de camp, ko min laami 1000 personnes, ɓe innay jooni ko min yahanta salaire militaire ɓe ɓen, adda yoɓa ɓe. Jooni non, ko ara taw, ko ɗum taw soldat ɓen atti refusugol catégoriquement. E hino unité mo ɓe joɗɗini on. Wi'ugol jooni militaire jo kala, ko yo henndano hoore mum salaire, soit ka compte mum banque, walla tawa hara ɗo ko nokkel ko tawata, ko an tigi yahata accorda henndike salaire ma on. Awa ɗum ɗon on accord signa hadda. Il y a 4 mois, hein, alaa militaire jo hendiɗo, na maaro, na mbuuɗi, wonaa seefu jo hendi. O yino hay garde communal ɓe gono revendiquer ɗo ka. Vous avez vu ça? Donc, Mamadi Doumbouya heɓi non problème ɗon. Fii yoɓugol ɓen. Idi Amin ɗum no tawano e ko nek mo France. Hari no ɓawɗo seeɗa, c'est certains commerçants qui payaient certains militaires. Hari ɓe adday maaro ka port, waɗe affaire dédouané, militaire ɓe goo henndo ɗon jonna woɓɓe. Woɓɓe henndotono cinq sacs, woɓɓe henndo huit sacs, woɓɓe henndo 10 sacs. Ari non jooni tawi ɗum ɗon alaa heɓaade ko ɗum. Ko à base de ça, Mamadi Doumbouya avait apprécié la chambre de commerce. Jooni non tawi alaa marsude, chambre de commerce on, ɓaaro alaa heɓaade, nebban alaa heɓaade. Ɓe fodii non jooni militaire ɓe ɓe mbuuɗi. Jooni non honto mbuuɗi ɗin iwata? He, awa ko ɗon non woni problème o, eh. L'argent, money. Jooni non ɓe lanndike salaire ji maɓɓe ɗin. Mbuuɗi alaa, maaro alaa, nebban alaa, même temps non kadi carburant alaa. Oy ɗon non ko problème. Ɗum ɗon non en posike ka nder palais to. Mamadi Doumbouya ka o yeƴƴitori woo ko lanndotooɗo. Addooɓe alaa. Hay woɓɓe ɓe mbaaw makko watti dogude jooni. Donc, c'est là commence une crise privée. On anndi ko honɗum liɓata État ko ɓuri yaawde? Ko si tawii fournisseur alaa. Si ɗon wattani yila, depuis car longtemps o wayri yi'ugol donji la Guinée car. Don alaa, hari ɓe innay ɗo Arabie Saoudite no walli ɓe, ɓe heɓi 100 000 dollars, car e car no walli ɓe. Et puis so ndaari, kala ko wiyetee kon finance fewndo ɗo, ko kanko bandijo on, Amara Camara jogitii ɗum ka nder palais nder ton. Hay ko yonta kon ka banque centrale. Jooni fof bulokike. Fof bulokike. Militaire ɓe ɓen nini ni ko ɓe habbi ko yo wi pon. Ko ɗum waɗi, je vais rassurer ici les membres de FNDC. No woodi militaire ɓe wonɓe pour fii yo manifestation waɗ le 23. Parce que Mamadi Doumbouya, so yiɓe premier ministre o yalti ɗo hannde, j'appelle tous les leaders de politique, j'appelle toutes les sociétés civiles de venir autour de table. Ko fenaande. Parce que ɓe anndi, si ɗum ɗo memminike ɗum, ko pon woni waɗde. Ɓe renversoya Mamadi Doumbouya, ka ɓe ƴetti mo ɗo o, haray c'est terminé. E nanngugol mo, c'est rassure tout un Guinéen, c'est très facile maintenant. Hay si o yaltay, hino holli Guinéenɓe ɓen, kala ka o buusiri, ɓe reppay mo. Donc, ça soit clair, on problème ɗo memminiki ka nder palais nder ton, ko yo laaɓan Guinéenɓe ɓen fap. Ka nder palais fewndo ɗo, ko ɗum fewndi ton. O crise carburant non fokkutuɗo ɗo. E ko ɗo mi haalanno Guinéenɓe ɓen fof, mo kala marɗo feere, yo soodu ñaametee mara. Parce que o crise mo fokkutuɗo ɗo, hay gooto waawataa mo ittude. Hay gooto. Fewndo ɗi Sare Conakry nden, foppu no reeni ko fokkiti kon. Na projet, wana société. Fewndo ni kadi, préparez manque d'électricité. Préparez manque d'électricité no arde capitale Conakry nga. C'est très clair. Manque d'électricité no arde imposagol. Mo kala no faala yo soodu panneau solaire. Ko laaɓani on poste parce que ɗon anndi wano barrage Sopiti e Kaleta, jama on faamaali non barrage waɗira. Ko barrage contrat. Chaque lewru ko société électrique Guinée on ko yo yoɓu Chinois ɓen. Parce que yoɓaaka goy. Jooni non Chinois ɓen si ɓe yoɓaaka, ɓe memminay panne automatique. Parce que so yiyani on projet Kaleta e Sopiti lannaali, ko Chinois ɓe woni gaynaaka yoɓeede contrat maɓɓe on. So yiyani la Guinée ɓe ni to ɓe adday appareil oyi, e hara ko ya yoɓu si consomma, Guinée ɓe ɓe jaɓaali, ko parce que ɓe yoɓaaka. Awa habbe non, ko woni kon arde ɗon kadi. Parce que si wonoy ɗo pan, 1 mois, 2 mois, ɓe yoɓaaka, ɓe memminay ton problème tawoowo, waawata wonde. So yi Mamadi Doumbouya wii on, wano Sopiti e Kaleta, Guinéenɓe ɓen no duwa waɗeede nder ton. Chinois ɓen jaɓaali parce que ɓe anndi si tawi ɓe yoɓaaka mbuuɗi maɓɓe ɗin, accidaama e la Guinée, ɓe hettata. Awa problème on no arde no memminagol nder ton. Ministre de l'électricité on kanko tigi mo anndi ɗum ɗo. Himo saati dogugol leydi ndin. Bien entendu, hiɗen hattude souvent e actualité ji la Guinée ɗin, tawooji naa ko fewndi kon tun ka nder palais, ko tawata kadi ka nder leydi ton, problème ji no memmini. Musidɓe an, wonɓe lan ndaarude, fewndo ɗo ni, tournée président Cellou Dalein on, hino hulɓini autorité Guinée on. Moƴƴa non, parce que ɓe sikkuno, c'est mort. Ɓe sikkuno, anndi ko ɗum waɗi mi inna on souvent, ko tuma sikkuɗon fii président Cellou Dalein ɗaanike wo si huɓɓa. E neɗɗo on, sa anndaa mo, yimɓe ɓen la Guinée ɗo, ko tampini ɓe ko méchanceté e ngañaneedi. Hannde so ndaari ko ko meeɗa waɗde tawo, blogueur ɓe ivoirien ɓe ɓen watti soutenude président Cellou Dalein ko golle moƴƴuɗe. Ko mi innata kala compatriote jo guinéen wonanɗo président Cellou Dalein, kala neɗɗo soutenuɗo mo, soutenu mo. Neɗɗo on annda yaaju mum e no saa'i mum on yaarata. Hannde so ndaari, a yi'ay ɗo fulɓe waɗooɓe vidéo ji, ɓe wonana Cellou Dalein. Ɓe haɓɓitoo kadi ko maa ɓe contredisa projet ji Cellou Dalein ɗin. A yi'ay ɗo blogueur ɓe buy wonirɓe télé États-Unis, Canada. Fii Cellou Dalein no ton, ɓe wakkilotaako yahugol ina o moyen yo mi déplace, mi yiida e Cellou Dalein. Et puis, rien ne les touche. Hay si Cellou Dalein yeeya États-Unis arti, ɓe yiidaali e Cellou Dalein, ça ne dit rien du tout. Parce que tout simplement, wanaa combat Cellou Dalein on ɓe faala, ils sont leur objectif. Parce que ɗon anndi, ko juulirde nden janɗi kon fow, ko imaamuujo gooto wonta nder ton. A nana ɓeya yo wonu collectif, yo wonu ensemble. Min, ko Cellou Dalein ari ɗo. Il y avait des cadres qui disent que voilà, Cellou Dalein doit kala yi'ugol. Je me suis imposé directement, j'ai dit non, il faut qu'il me voie. Et c'était clair. Yimɓe ɓe nganndi way ko réalité. O faami ne? Kono, comment faamen? No woodi fulɓe ɓe faalaaka yo Cellou Dalein ardu. No woodi fulɓe kadi ɓe faalaaka yo pullo laamu. Vous comprenez? No woodi kadi fulɓe wi'ɓe si naa kañum gasata. Awa ko ɗum sonji buy. Il faut qu'on prenne du temps. Il faut qu'il y ait, beaucoup de personnes m'ont envoyé les photos de Damaro et président Cellou Dalein. Cellou Dalein meeɗaa bonaade e Guinéenjo. Ko ɗum woni Guinéenɓe ɓen faamaali. Mais no woodi Guinéenɓe jeesuduɓe, ko maa ɓe créa fenaande e hoore Cellou Dalein, hay ko alaa. Bien entendu, on ndaaray ɗo hannde, no woodi yimɓe tawɓe. Hay si ɓe woni Cellou Dalein ko boni, a yi'ay kadi woɓɓe no yaha sutana ɓen ɗon. Exemple, les journalistes de Fim FM. Neɗɗo fenaandejo fake. Fii tun Cellou Dalein no exprimi en pulaar, ɓe tawi ɗum ɗo waalanaaki ɓe. Ɓe tawi ko maa ɓe critica ɗum ɗo. Et pourtant aujourd'hui, so ndaari wano opposant principal on temps Burkina, o woolayno e haala maɓɓe kan. L'opposant principal du Sénégal, il parle en wolof, mais gooto nanata no critica ɗum. Mais quand ça s'agit de la Guinée, a wi'ay langue nationale la Guinée on ko français. Ko ɗum waɗi hannde, hiɗen duwa faamugol poids mo jogitiɗen on ka République de Guinée, hiɗen duwa wonde soudé. Awa, e ɓawto ko président Cellou Dalein woni jindude kon e nder leyɗe aduna on, holla bien sûr ko kanko laami la Guinée e jeyi, ko ɗum waɗi mi anndintinnay ɗo kadi. OCIFD, nde ɓe wowla fii lutte maɓɓe on, wata ɓe meelu nder ton fii politique Cellou Dalein on. C'est très clair, hein? Parce que hanki mi heɗitike ɗo Mody Sori. Il fait semblant que la lutte qu'il mène, c'est à cause de Cellou Dalein. Mais non. On anndi ko maa laaɓondiren nder ton. Ta gooto créé ɗo mouvement, soi-disant il défend Cellou Dalein hors de son accord. Bien entendu, parce que ɗon anndi, piiji buy no programme de la Guinée contre Cellou Dalein. Mi nani ɓe inna ɗon, ah, ɓe liɓi suudu makko ndun fii ko pullo, ɓe wattitiri ni, ɓe wattitiri ni. Donc, il doit, voilà, on doit lui défendre. Non, vous n'avez jamais défendu Cellou Dalein en façon flagrante. Ɗum ɗon ko yo ɓe accu. Si tawi CFD no mari lutte fii composugol ou décomposugol, parce que j'ai bel et bien dit, il y a aucune personne qui peut affronter Cellou Dalein. Na ɓe yaw ɓe yewta, ɓe yiya ton CFD, c'est pour défendre Cellou Dalein. Non, il faut qu'il rectifie cela. Cellou Dalein alaa mouvement pur. L'UFDG n'a pas un mouvement de guerre. Donc, si ça s'agit, si on waɗi arnaque mo on haa on gayni, on ñaami mbuuɗi yimɓe ɓen, o wi on waɗay campagne, bien entendu, mais CIFD et l'UFDG n'a pas de même collision, ni de même objectif. Lutte on wanaa gootum. Si aujourd'hui, des jeunes qui vous accompagnaient découvrent que vous êtes des arnaqueurs, tawi le ɗum ɗon waawataa wonude. Hi, bien entendu, ko yo on accu yewtugol fii président Cellou Dalein e lutte mon on. Faire semblant que vous êtes d'accord avec Cellou Dalein. Donc, ko huunde wonde très grave. Moƴƴa. Et il y a beaucoup de blogueurs aujourd'hui qui parlent au nom de Cellou Dalein, ils acceptent. C'est pas un problème. Mais, taw ƴettu ko boni kon tawata tuma woni wo en tant que no marsude, wiyon, ah bon, e ko Cellou Dalein, so ndaari, CFD a collecté beaucoup de l'argent. Mais est-ce que haa hannde ɓe yahi e fédéral UFDG wonɗo Belgique, walla États-Unis, walla France, ɓe na, ah, ay jama on collecti o combat ɗo ko gooto. Est-ce que men ƴettata ɗo au moins 20 000 euros, men jonna ko o parti UFDG wallitora? On yii? On yii, mais pourtant, il y a des militants de l'UFDG qui ont collecté de l'argent dedans. Eh, ma borini. Allô? Ah. Eh, lan e direct goy. Allô? Ok, addanam vidéo on. Donc, ko yo ɓe accu ɗum ɗon. Ko woni tawde c'est très, très clair. Na annde, na e won tun e salisugol Cellou Dalein. Ah, ɓe liɓi suudu makko ndun. Onon non on mbuuɗi ko collecte ɗum ɗon kon ɗon fof. Kono walluɗon leader jo UFDG on? Hay fus. Il n'y a absolument. On walliraali mo mbuuɗi, on walliraali mo hay fus. Kadi so on heɓi ton problème, inon ko kanko woni ɗon wallude. Mais non, arrêtez cela à la immédiat. Il faut que ça soit rectifié dès maintenant. Hay gooto arata créa ɗo mouvement, inna au nom de l'aide de Cellou Dalein, na financière na ɗuma, jooɗo ɗon ɗum kadi sikkon wonay clair et net. Ko huunde tawnde no duwa wonde sincère, tawi ko leñol wonɗon defandude. Mi haalanno on ñande goo. Min ni on, donsooɓe ɓen arii Gaawal. Si ɗon fooli, yahe beebinon ɓe. Yennuɗon mi alaa ko on wowlani. Donc, il faut que ça arrête dès maintenant. L'image de Cellou Dalein doit être défendue par de bonnes personnes qui n'ont pas besoin de collectif de qui que ce soit, qui se donne l'énergie, âme et corps, qui doit les défendre dès maintenant. Je vous rappelle aujourd'hui, il y a des blogueurs ivoiriens qui ont commencé de les défendre, bien sûr. On a vu Ansou Damaro qui était déplacé de voir Cellou Dalein. Yimɓe ɓen no duwa faamude, Cellou Dalein wanaa neɗɗo bonɗo. Kono jamaa on ay jaɓaali faamugol, e waɗiino haa ɓe faalaama waɗude Cellou Dalein kuukuuru e nder République Guinée on. Malgré, parce que en alaa yaltude hollen ko hombo woni Cellou Dalein, ko honɗun woni jikku makko ngun, ko kanko woni hombo. E hannde ɓe wowlooɓe Cellou Dalein ko boni fof, si ɓe yiidi e makko, ɓe tawa e franchement, ko ɓe wi'i awa men landike Cellou Dalein pardon, yo yaafo men, ber ko men waɗi mo kon, ko e hoore fayere. On a suivi Ismaïla Condé, on a suivi même temps avant-hier, le gars qui s'appelle Ma Guinée d'abord, Ansou Damaro, et plusieurs personnes. Alaa ko tawata, alaa kadi holluɗo o stratégie, si a ndaari hannde wano Bawuri. Himo tawa e ko woni bonnude innde Cellou Dalein. Plusieurs personnes. Tawata le ɓe anndiraa mo ngun jikku. Kono tout simplement, parce que o jaɓanaali ɓe ko ɓe faalaa kon, il passe par des stratégies machiavéliques fii waawugol waɗugol mo ɗin piiji ɗon. Donc, ko yimɓe ɓen faamu tout simplement, ko huunde laaɓunde. Ah, ko honɗun o addani lan ɗo? Ayi. Bon, awa ɓe addanii lan ɗo vidéo, tawa lan lanndi on partage. Hey, ko mo anndaa tun woni anndaa Dumbuya fellaama. Hakkundan e Allah. Min hannde, alaa mo mi waɗa concurrence e waɗugol buzz. Walla, min accu an alaa e ɗum. Duuɓi 3, miɗo waɗde huunde wootere. On faami ne? Mais ko clair, ko ɓe anndaa ɓe woni anndaa. Kono Mamadi Doumbouya ko fellaaɗo wonɗo forsude fii jinndugol. On faami ne? E fewndo mi yaltini, min non kadi waɗataa yontere laaɓanaali on, onon hutiiɓe ɓen. Awa lan faala en waɗɗo like, pour que o waaw yi'ugol o vidéo ɗo ko ɓuri yaawude. Fii, bien sûr, ok. Oui, mi yii vidéo, mi yii mo. Ok, mi waɗaama. Ah. Ah. Grand, ko menen ga kono ko feƴƴata kon Lagine men jonnay. Ko feƴƴata kon Lagine. Ok, merci. Ɓe jooɗi ka nder palais. He, ko ay Dumbuya no maapi, ko honno mi woni yaltinirde ɗi information ji. Billah wallahi tallahi. Donc, je vais vous montrer cela. He, aray go he, Mamadi Dumbuya kanko tigi o jooɗoto. O wi'a ñande goo ka télé, ko Paykun Saare wowli kon ko goonga, ɓe attaquii lan, ɓe fellii lan ko Allah dandini. Wallay ɓe renversayno mo, ɓe ƴetta laamu ngun, ɓe yaada e mum. Kono, habbe tun, habbe de, habbe ɗon yo. Donc, ndaare ɗo nani, hiɗen lan hiwro Mère Alpha Taran. On anndi aduna on, annduɓe lan ɓen e ɓe mi neeɓidi ɓen. Mi yi'ay ɗo buy. Si wii pan, ɓe nodda Mère Alpha Taran, ɓe lanndoo fii an. Fii yo ɓe jonnu ɓe source ji an. C'est très clair. Parce que kamɓe ɓe anndi, si payngal ngal wowli huunde, hay si goɗɗo wii fennday ɗum, ɓe innay on tigi yo yaw ndaarita source on moƴƴa. Parce que min mi ndaara haa laaɓa. Mi yaltini Mamadi Doumbouya heɓi baaluwal ka koyngal. Et puis mi précise, min ni ka koyngal makko, ɓe felli mo. Woɓɓe wii, "Non, fenay, o yahay ka juulirde Bambeto." Min ni on, "Non." Himo ndaarude no démentisira. Kono marsata. Hannde, il va mal, hein? Ndaare ɗo. Ndaare ɗo moƴƴa, mi addanaama kadi. Wo ko yo ndaar ɗo Mamadi Doumbouya, regardez, hein? On yii? Kanko e Pogba, nini ko Pogba waddi mo waɗa campagne, regardez. No yurmi, ha? Il a forcé parce que saaji ɗi ngari, ko ɓe piku mo ka koyngal fii yo tiwru o waawa tippude. C'est dans ce sens parce que ko wari ka juulirde Bambeto, hari ɓe piki mo même pas 20 minutes, haɓɓi koyngal ngal. So ndaari nde ñande, sens mo ari on ka juulirde ɗon, c'est un sens très rapide. Hari ɓe baari laawi ɗin fof, parce que ɓe anndi en cas de tardement, yaltay. Mi holli on hay no ƴawri ka oto. Yimɓe ɓen jooɗii, wii, "Non, ko Payku Saare wowli kon ko nii." Mais c'est tellement clair. C'est tellement clair. Mi haalani on, min ni on, ah, ɓe felli mo de, ɓe tappi mo. Yimɓe ɓen jooɗii, wii, "Non, wanaa non woniri. Payku Saare, il n'a pas de vraie source." Min ni, "D'accord." Min ni onon ɓe hoolaaki ɓen, min miɗo assumi ko mi wowli kon. Et puis kadi ara yaa ndaaron. Mais aujourd'hui, hiɓe addi Pogba fii waɗirgol mo kadi campagne. Ɗee balɗe ɗoo on yi'ay piiji bus. Mamadi Doumbouya fewndo ɗoo de, ça ne va pas, hein. Et puis ɗoo Pogba ko mi nata mo. Si tawii mo waɗa banque, si neene makko no jenti lan ɗoo, so on ƴettii mbuuɗi, on jonni CNRD. Et puis ara on heɓi perdi. Haray Pogba perdi ko perdata kon. Perdi, perdi kadi tawoowo ko perdi poson. Si Pogba waɗi ɗum, o ƴetti mbuuɗi, o jonni CNRD, kala annduɗo Pogba yo noddu mo. So o ƴetti mbuuɗi makko ɗin, o jonni CNRD, o wi'i ko fii projet walla ko fii wallugol Lagine. Haa, haray Alla defii ma perdi. Perdi mo a sortotaako e nder mum. Donc, e lan anndi non, haray noddanee lan ɗoo, kanko, e on no ndi Boskeri wondi ministre de honno, ko honno ɓe innata mo, ko Beya Diallo. Beya Diallo, iɓe puusude ko e fii yaa itte. Ɓe puusude ɓe, Beya Diallo. Usmaani Gaawal, onon ɗoo ɓe woltina yongoy, on iway ɗon fii yo ɓe weltin jamaa on. Hii, ɗum ɗoo yo laaɓan on pos. Hiɓe préparude fii no ɓe weltinira peuple Guinée on. Oy préfet on Sigiri, no ɓe ittiri mo ka, ɓe remplaçaali goɗɗo. Awa noddanee lan ɗoo, kanko Paul Pogba. So ƴetti 100 francs, o wi'i himo wallitaade Lagine. O ƴetti ɗin, o jonni laamu ngun ɗon. Fewndo ɗoo nii ɓe faalaa ko ɓe ɗaynira sooriiɓe ɓen. Sa ƴetti mbuuɗi maa ɗin a jonni ɓe, haray a itti sadaka a jonni bandi. Ɗum ɗon kadi yo laaɓan mo pos. Naɓanee lan mo vidéo a o hewta mo. Kanko Paul Pogba o nanira nowru makko ndun o jentitoo. Donc huunde laaɓunde pos. So ƴetti mbuuɗi makko ɗin o jonni ɓe, haray o jonni bandi. Na dey développooɓe. Donc nini ni, hay si ko min yaadi ɗon e 100 millions, ɓe kaare saylan haa ɓe henndoo ɗi, ɓe jaɓa ɗi. Ɓe ndaara no ɓe jonnira ɗi soori on. Parce que nini ni, ko ber ko ɓe kaare si soori on, ɓe wondi e maɓɓe. C'est très clair. Donc yo laaɓan on pos, fewndo ɗoo ni, mo maapiide. Non, ɗum ɗoo ko min posti ɗum. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗen artude yewtugol fii ko fewndi kon ka nder leydi meɗen. Nder Kindiya e hanki. Ay fewndo ɗoo, si mi wi'i on Lagine no hawni, lan innude yiɗuɓe lan ɓe yo reeno e leydi ndin, ko ko laaɓi pos. Sarlu Wayte alaa waɗde golle makko ɗe. Ko laaɓi pos. E nder Kindiya, fure hocca, parce que Min ni on ɓe ƴettude soori force spéciale bus, wara ɓe Conakry feroyooɓe Kindiya. Ouais, c'est clair. Wonɓe ɓen kay non ko laawol hino yi'ude. No yi'ude. Awa anki kadi, ɗon anndi kon ɓe waɗi. Ɓe wari soorijo ka nder palais Mohammed 5, ɓe ƴetti fure makko, ɓe laɓi haa Kindiya, ɓe feroyi. Premier jo mo ɓe wari on, ɓe wi'i ko accident o waɗi e nder Kindiya. Jama on yi'aali fure makko on, yi'aali kadi ka o waɗi ɗon accident. Allô? Ah, ko min posti on ɗo, la anndi fii makko. Ok, merci. On faami. Dans ce sens, ɓe feri on ɗon ɗon. Ɓe yahi ɓe ƴetti chargement njaare. Ɓe hibbi e hoore makko. On anndi kadi na ɗo, sa wari goɗɗo, hiɗa anndi ko an wari mo, ɗa anndi ka o waali, o découvraka, an tigi ñande goo a taway a waawataa ɗaanagol a wowlaali fii on. Gera, gerda. O mo ɓe sakkiti wargol ɗo, ɓe feroyi Kindiya, ɓe ƴetti njaare, ɓe hibbi e hoore makko. Ko kamɓe autorité on ka kan noddindiri. Wi, a, ɗon anndi goɗɗo no wara Conakry, adda ɗo wara. O wara Conakry, o adda ɗo, ɓe ƴetti chargement njaare, ɓe hibbi e hoore makko. Tawi wata wondi, hay population on no ŋalɗi, ko sabu honɗun ndin njaareendi ɗon addira jemma hibba e hoore on. Très clair. Dans ce sens, mi hollanta image on yi'o. Ɓe wari oo ɗoo, parce que ɓe warde ɓe goy, ɓe warde payle ɗen ka force spéciale. Moƴƴa non. Moƴƴa, moƴƴa. O yi'i ɗoo taw, he. Ndaare. O yi'i tulde njaare ɓe addi ɓe hibbi e hoore makko. No yurmi vrai. Et pourtant mi avertisuno ɗe payle haa mi ronki. Min ni ɓe a, ɓe waawataa respectugol procédure mooɗon. On non paykoy koy ka force spéciale, wakkile immoɗon dartoɗon. Wanaa min Paykun Saare defandoton. Wanaa peuple Guinée on ko hoore mum. Jooni non ndaare ɗo he. Ɓe yahi ɓe wari mo haa ɓe gayni. Ɓe feroyi mo kadi Kindiya. Ɓe ƴetti njaare, chargement ɓe piiti e hoore makko. Wonaali ɗon 24 heures. Ɓe ari ɓe, ko kamɓe kadi ngoni ari wi'i, jama on haa ko fure woni ton. Ɗum hulɓinaaki. Ɗum hawnaaki e nder leydi, e nder République Kindiya. Jama on yi'a ɗum ɗon, tawata alaa ko wowla. Et puis non ko anndirton kadi, ko laamu ngu woni ɓaawo mum. A nanata procureur jo no wowla fii mum. A nanata journaliste jo média no wowla fii mum. Hay site ji internet winndayɗi ɗum ɗin ko yo ɓe reeno, woɓɓe aranaa e Lagine jooɗi. No hawni e haray ko reenagol e waɗugol projet ji mum e nder Lagine. Sa arti Lagine, ɓe yiirima mbuuɗi ka aéroport, ɓe poursuivete. Si ɓe yiirima valise labaaɗo, ɓe poursuivete. Sa wi ko honto de iwruɗaa, si ɓe yii, ɓe jokkete. Donc, Guinéen ɓe wonɓe lan jentaade ɓen, ko yo reeno, ardinon hakkil e ko wona ɗon yewteede kon. Si on jaɓi, nafitoron. Si on jaɓaali, alhaali on holla on ko fewndi kon. E président Cellou Dalein mo yiton on, kala neɗɗo arɗo e makko, ɓe wonday, ɓe yaada. Kanko mo mari place jama on fop, e catégorie kon fop. Kala no wawɗa, sa hewti ka président Cellou Dalein, on yaaday. Ah, kala no comportorɗa, kala no wawɗa. Parce que woɓɓe sikkuno, awa président Cellou Dalein ko kamɓe jeyi mo. Mi yiɗo wi ɓe tantike politique parce que tout simplement, Cellou Dalein yiidi e RPG Arc-en-Ciel, ɓe wallini. On anndi ɓen ɗon na combat politique jokkuno ka. Ko nda, ko en tant que Cellou Dalein no jokki, ɓe jokki mo. Donc, moi, je vois pas du mal les retrouvailles de Cellou Dalein avec Ansou Damaro. Faut que les gens comprennent. E si Cellou Dalein laamike, wona Moyenne Guinée o laami, ko Lagine fop. Et puis, on promet les Guinéens, si Cellou Dalein laamike, Guinée fop heɓa bénéfice, heɓa moƴƴere, heɓa ɓutti, tawata kadi ko unir et servir. Et il a dit dans ses discours, so ndaari e nder histoire golle makko ɗen, o golliraali Moyenne Guinée tun, o golliri kan jananɓe ɓen, o golliri côtéji ɗin fop, ber ko o waawi kon, ay wona kanko commandino leydi ndin. E so ndaari ber ko gollaa ko Lagine, ko ber ko Cellou Dalein gollunoo ko Gineeɓe ɓe woni nafitorde. Ɓawto ɗum fewndo ɗo, o yi'i ka Cellou Dalein yahi wo Sidya Touré jokkay. Ay fewndo ɗo nii, collectif Force on ko Cellou Dalein. Fewndo ɗo nii Sidya Touré kañum kadi iwri Côte d'Ivoire, yaari Amérique. Si président Cellou Dalein artiri France, faɗɗi janngo kadi on yi'ay ɗon Sidya Touré. Sabuna ɓee ɗoo ɗiɗo, hiɓe jokkondiri. Sabuna Sidya yo anndu, so o wakkilike haa Cellou laamike, laamu ngun o heɓay ko makko kon. E woni Soso, woni Forestier, woni jamaa on fow hiɓe reeni ko Cellou Dalein waawata yaltingol Guinée en e sonja fokkito ɗon. Donc, si on jaɓii ɗum, bisimilla mum. Si on jaɓaali, alhaali on holla on ko honto fokkita. Ay sabuna hay gooto waawataa en empêchude hikka fii ta en laamo leydi ndin Lagine. Kala sikkuɗo ɗum, en détruisay on tigi, tappen mo, soofinen mo. Hara ko clair. Parce que ɗo, ɓe waɗi ko ɓe waawi kon. Kamɓe CNRD. E ɓe fuɗɗori on ɗum, sattinangol fulɓe ɓen taw fewndo ko wallitiɗen ɓe, wakkiliɗen. Ko enen ñiiɓini laamu Mamadi Doumbouya, asiri mo. Hari leñol hay gootol wonanaa mo. Hay gooto wonanoo Mamadi Doumbouya. Le 5 septembre, enen ɗo hiɗen tawa ko wii Guinéen ɓe ɓen, wakkiloɗen, wallitoɗen Mamadi Doumbouya. Sikkuɗen ko o neɗɗo laaɓuɗo, enen laaɓanɗen mo, holluɗen mo bonne route, weƴƴitanɗen mo tapis rouge. Ko ɗo Général Ibrahima Balde won Diallo tawata ɓe Mamadi Doumbouya honorunoo e hoore fenaande, o janfii ɓe mawɓe, ɓen hannde jaɓataa yaade ka palais. Billahi. Ɓe mawɓe Mamadi Doumbouya noddi ɓe haa ɓe wi'i, "Baaba, ay ko fenaande, ko halduno ɗen ko wanaa ɗum waɗɗaa. A hibbitii ƴiiƴam pullo. A honoruno lan fewndo investiture maa on. Gooto yiitataa lan ɓaawo maa." Lan anndi non e nder o vidéo ɗo, si Mamadi Doumbouya no nanii ɗum ɗo kadi, ɓe yahanay ɓe mawɓe ɗon. Inneteeɓe ɓen, mawɓe tiiɗuɓe. Inneteeɓe Général Ibrahima Diallo, kaa ko Balde. E Mamadi Doumbouya wanno forte manipulation, o honori ɓen, o watti ɓe meetelol. O wi'i, "Awa, kala ko lanndetee e ko wattee, hara hiɗen ɓaawo ɓe mawɓe ɗo." Mawɓe ɓen ay ndaari tawi Mamadi Doumbouya ko o faalaa waɗde kon e ko ɓe haldi kon wanaa gootum. Ɓe wi'i, "Min a tuunataa tuuninaa." Mi holla on ɗo weltanoɗen ɗo mawɓe ɓe Labe. Bassirou Diallo, noddanee lan mo ɗo ministre de la sécurité on. E premier ministre on, mawɓe ɓe Labe no wowlani ɓe goonga, tawi Bassirou Diallo ay jaɓugol Amina o ronku. Jama, ɓen mawɓe wowlanɓe Mamadi Doumbouya neli ton ɓen, haala laaɓuka. Ko ɗum waɗi, si mi wi'ay naɓanee lan ɗi vidéoji an e nder Labe, e nder Telimile, e nder Fuuta Jalon fop, ɗi vidéoji an hewta. Sabu na ay mi nanii nde yewtere ɓe mawɓe, mi tawi si goɗɗo wowli goonga, haray hay malayka no gardu ma. Sa wowli goonga, hay jullere nde joɗɗaa nden taw, a sanzay forma, surtout si tawi ko on neɗɗo faamintinniiɗo Gineeɓe ɓen no huli mo, sa wolani on goonga. Ɓe mawɓe wolani ɓe goonga. Mi ndaari mi tawi si goonga wowlaama, he, haray buy no ngula. Heɗo ɗon ɗo non faamiron ɓe mawɓe hakkil. Mawɓe wi'i, haray men nani ko Mamadi Doumbouya wowli kon. He, miɗo jooɗii ka jullere an. No mi tawi ɓe mawɓe ɗon si taw ko siga ɓen tun woni Fuuta. Hakkunde an e Allah riba accay e nder Fuuta. Billahi wallahi tallahi ko ɗum. Ɓe waawaali waɗugol meeting e nder Labe. Ɓe waawaali waɗugol meeting e nder Kindiya parce que ka ɓe wowlananoo kan goonga. No ɓe tawi ɓe waawata résistude. Parce que anndi neɗɗo si no jinndude e hoore fenaande, a fotti e wowloowo goonga, o wowlanii ma. Ha, a ndaaray tawa ko goonga de, kono haray no satti e ma. Heɗitee ɗoo nani, heɗitee ɗoo ko mawɓe ɓen wowlani ɓe kon. Jento ɗon, faamiron hakkil. Partageanon la vidéo on, haa o vidéo hewta ɓe mawɓe. C'est clair. Ɓe mawɓe ɗo wolan ɓe goonga. Mi tawi goonga ko haa ɗo. Goonga ɓurata ɗo. Mo wolanii ma goonga na ya mon. O yiɗo ko Bassirou Diallo jooɗiiɗo ka. Ko ɗum waɗi to min partager la vidéo au maximum. Fii yo yaw haa ɓe faama wo ko imam de Dalaba. Ah, mi anndaa ɗo ko honto e Fuuta ɓee ɗo jooɗi. Kono ɓee ɗo wowlanɓe goonga haa laaɓi pos. Ɓe suuɗanaali ɓe. E le Guinéen joom, ko ɗum ɗo duwaa suusude, ko ɗum addata moƴƴere e nder leydi. Tawata ta ndaaru mbuuɗi, ta ndaaru yeenaari, ta ndaaru neldaari. Yalta wowlana on tigi, hey, a arii ka an ko saɗi maa ko tooli, kono ɗa anndi a fenay ka. A, kan ɗo non ɗo fenetaake. Haalana ɗum on tigi. Hara c'est clair. Kono a yi'ay goɗɗo si nomaama ɗo ministre. Hee, o waylita few. Sikka na on an wonno anndunoɗa. Sikka na on wonno neɗɗo. Tawa on wontino kulli, hulɓini. Ndaare ɓe mawɓe no wolani ɓe goonga. Bassirou Diallo, he. Ɓe ndaari haa ɓe wi, ye, c'est pas la peine. Ndaare nani, ko ɗum mi weltanii ɓe vrai vrai. Si tawii siga ɓe mawɓe ɗo no Fuuta, haray ko yo jamaa on weltano ɓe, teddina ɓe. On yi'ay hannde kadi si délégation laamu fenaande yahay ka ɓe heɗitee ɓe ɗo. Heɗito ɗon ɓe ɗo. Ndaare ɗo. Préfet on fof no nder. Vraiment, président o ƴetti laamu mum 5 septembre, ne? Non. Ɗi konnguɗi ɗi o yewti. No ɓe mawɓe weliila. Hakkunde an e Allah. He! No. Ɓe wola ɓe goonga. Tawi ministre on o yaaɓindiri koyɗe makko ɗen. O waɗi ni en, koyɗe makko ɗen, o yaaɓindiri. Parce que goonga kan naatu e nder makko haa o tawi ɗo alaa ko o wowla. Billahi wallahi tallahi. Ko siga ɓee ɗoo duwa ñiiɓude e nder Fuuta. Tara sous-préfecture e préfecture tawa ɓe no jooɗi. Hara si alaama ko haa ka maɓɓe arete, ɓe walla on tigi goonga kan. Alhaali on holla ko ɓe acci kon. Parce que ɗoo, nelal ngal laaɓu pos, ɓe wowlan ɓe haa ɓe nani. Nanete. No mi anndaa ko imaamu on honto ni. Kono ɓee ɗoo doo, min on uksum billahi mi weltanike ɓe. Ɓe hannde, hay Allah no weltanii ɓe. Hakkunde Allah, si Allah ƴettitii ɓe hannde, hannde, ko aljanna ɓe natta. Parce que hannde, kala fewtuɗo Mamadi Doumbouya e premier ministre mum e délégation makko fenaande on, wowlani ɓe e goonga, hakkunde Allah, Allah no weltani ma. Parce que ɓe mawɓe ɗo wowlanii ɓe dey. Ndaarele ko feƴƴi kon e nder Dalaba Bus, woɓɓe jaɓuno mbuuɗi CNRD ɗi. Ndaare ɗo nani. Ɗi konnguɗi ɗi o yewti. Heɗiteeɓe ɗo. O yiɗo ko Bassirou, et puis, yeeso Bassirou Diallo ɓe wowli. Ndaare, ɓe tekkindiri koyɗe jooɗi. Ndaare. Hino, ndaare ɗo. Vraiment, président o ƴetti laamu mum 5 septembre, ne? Non. Ɗi konnguɗi ɗi o yewti. Ɗi konnguɗi ɗi o yewti. Mi sikka hay gooto min mo yewti ko moƴƴa ka. Ko yewti kon fof, fof welata on. Fof no fewti ka. En to, bon, ɓee ɗo kañum ka ɓe yaltuno e jennugol ɓe leydi ndi. Ko honɗum konngol ɓe yewti ɗon ko tawi ko hawra? Ko ɓe ko fof no hawi ka. Enen si tawi ko waajibi ɗaɓɓi en, en torike ɓe yo kuuɗe ɗen jokkude konnguɗi ɗi. Hakkunde an e Allah. Ɓe wona, ko goonga ɓe haalani ɓe. Si ko haalaaji wel e penaale ngari, en nanirii ɗum CNRD. Wi'ugol watta e Lagine ini, jonnindirana e Lagine juuɗe. Enen en faalaaka hannde kadi ndi haala wi penaale. Hii, yo ɓe waɗii jooni ko ɓe wii ko. Ɓe wiino ɓe ara ɓe organiser élection ɓe furkanno. Ɓe mawɓe wolanii ɓe goonga, yo Allah waɗu barki e ɓe. Yo Allah okku ɓe porgal e puissance e power e nder Fuuta. Parce que si tawi sika ɓe no wooda, hakkunde an e Allah fenaande accay. Fes. Hi, ndaare siga ɗum ɗo. Ko ɓe wolani ɓe kono laaɓi pos. Très clair. Ene ɓe ka yawno fof tawno ko ɗum wowlana. A, ko wonɗon kon wowlude. Hino laba. Kono ko wonɗon kon wowlude, ko wonɗon kon waɗde, yo yaadi. A yi'ay jooni si goonga feeñata. Kono arɗo o, laamu ngu mari. Hara ko beppale. C'est pas bon. Donc, siga ɓe ɗo, hino du, menen si siga ɓe no woodi, men respectay, men teddina, tawata no laba. Ɓe ɓe wolanɓe goonga ko he haala kan ɗuuɗa, he. Si goonga kan fuɗɗike haala ɗuuɗata, nane, nani. Kuuɗe ɗen jokkude konnguɗi ɗi. Hara ko ɗum ɗo tun. Maɓɓe wi o ɓe ɗuɗɗinta haala wingi o birdi birdi. Ɓe wi non. Birdi birdi on alaa nder ton. Ko ɓe lanndii ɓe tout simplement, ko ɓe woni kon wowlude yo ɓe waɗii. Ɓe terto haala wii. Ɓe terto poro paraare fenaande. Mais c'est clair. E jennugol ɓe. Heɗitee ɗo vidéo on, haa ɓe heɗita ɗum. Nana. Vraiment, président on ƴetti laamu ngun 5 septembre, ne? Non. Ɗii konnguɗi ɗi o yewti. Ɗii konnguɗi ɗi o yewti. Premier ministre on no. Mi sikkaa hay gooto min o yewti ko moƴƴaa ka. Hein? Ko o yewti kon fof, fof welata on. Fof no fewti ka. En to, bon, ɓee ɗoo kangal ka ɓe yaltunoo. E jennugol ɓe leydi ndin. Ko honɗum konngol ɓe yewti ton ko tawi ko hawra? Hein? Ko ɓe ko fof no hawri ka. Enen si tawi ko waajibi ɗaɓɓi en, en torike ɓe yo kuuɗe ɗen jokkude konnguɗi ɗin. Ka. Hara ko non tun. Sabu ɓe woni ƴewti ko fof no moƴƴi. Ko ɓe yewti ko fof no moƴƴi. Yalla laaɓi. Yo kuuɗe ɗen jokku konnguɗi ɗin, hara gasi. Ɗum alaa hay huunde ko waɗi ɓe ngoni. Haray, ɓay maa en jogito ɓe. Ɓe maraa ko yewten ɗo, ɓuri ko meero yewti kon, ɓay ko ɓe yewtani en goɗɗum ɗum. E ni ko saɗi maɓɓe, ko tooni maɓɓe. Premier ministre o yaaɓi wa ta'ala on, yo Allahu on newnan ɓe golle ɗe ɓe halfinaa ɗen, ɓe feƴƴa e hoore jam, ɓe waawa waɗugol ɓe kadi. Haray ɓe waɗay Faatiha laawol. Ok, ɗum ɗon on, c'est pas la peine. Ko ɓe haalani ɓe kon ɗoo, koko laaɓi pos. Ko ɗum woni meɗen anndi on arii ka amen ɗoo, kono ko fenaande arduɗon. Ko huunde laaɓunde pos. Ko fenaande woni ko ɓe ardi e nder Fuuta. Jooni non si ɓe ari wongol haalaaji labaaɗi, hii? Enen na haalaaji labaaɗi faalaɗen, en nanii ɗum fof. Ko toriɗen ɗoo jooni, ko yo ɓe moƴƴin leydi ndin. C'est très clair. Musiɓɓe an, hiɗen yewtude fii o manifestation wonɗo arde le 23 ka leydi meɗen. Hannde kanko Foninke Menge, laamu ngun no immini infiltré fii jiiɓutugol t-shirtji, ɓe waɗa infiltré ɓe e nder ɗum ɗon. Bien entendu, laamu ngun Lagine e police Lagine on no anndiraa ndun jiiɓoldu. Tawata fewndo ɗoo ni, hiɓe maapi moƴƴa fii ta o manifestation laato. Ko honɗun non ɓe faala? Parce que ko ɗun waɗi naane taw mi souligni ɗoo Sarlu Wayti himo kirɗa en. Ko maa waawen e nder République de Guinée on, tawata si tawi siga Sarlu Wayti wi'i darnay wano Foninke Menge, ko yahugol saccage galle ka o hoɗi ɗon. Ko maa waawen ɗun. Si en waawii ɗun, min non o vidéo an ɗon, si ɓe faalaa ɓe ƴettu mo ɓe ari siroya ka honno ɓe wi'ata? Ka police judiciaire maɓɓe, walla ka Interpol. Mi wi'i, si tawii FNDC noddii manifestation, Sarlu Wayti yalti wi'i freinay Foninke Menge walla Konduno walla Ibrahima Diallo, jamaa yaltuɗo ɗon on si nanii ɗun pan, o yahangol Sarlu Wayti ka famille makko. Beebila ɓe, lanca won nder ton, lanca cuuɗi ɗin, bonna kala ko woni nder ton, ƴetta famille makko on en otage. Imposa kadi wi'a wuy, si ɓe nangu ɗon ɓen accitaaka, awa marsataa. Ko maa waɗɗon ɗun ɗon. Sabu nande sa yi siga Sarlu Wayti no yalta ɗoo, hino menaasa yimɓe. Ko metti no Lagine. Borre needi ko Alla meƴƴi e laamu Lagine ndun kon, ko maa population on ittira ɗun wa baalwal. Sabu na hannde, sa yi Sarlu Wayti no jooɗoo menaasa goɗɗo, ko anndugol ɓe beppintaa mo. Awa ɗoo non, o manifestation fokkutuɗo le 23. Kala chef jo wonɗo e ɗun no duwa wonugol sempre. Il s'engage à la dernière énergie. On ne doit pas avoir peur. Parce que le peur nous empêche d'obtenir le pouvoir. Les peurs nous empêchent de changer le système. Avant-hier, j'écoutais ce bandit qui s'appelle Lamine Guirassy, qui nous disent il va cracher les Guinéens. Parce que c'est les mêmes Guinéens qui l'écoutent. Ɗoo non, onon membre ɓe ɓen ka FNDC, de l'extérieur à l'intérieur. Aujourd'hui, vous avez une grande valeur dans une autoroute très forte et très longue. CNRD, mi anndintinno hecci hanki, min si ɓe noddi on e rencontre ta on jaɓ. D'ailleurs, aujourd'hui, on a écouté les soi-disant les premiers ministres. Ils donnent des comptes rendus illégaux. Il dit, voilà, nous on appelle telle personne et telle personne de répondre autour du table. La Guinée taw, haa hannde haldaaka fotta, ɗum hunna. Si on nani tour du table onon e CNRD ko beppale, fenaande ɓurata ɗum. Honno watton autour du table? D'ailleurs, Mamadi Doumbouya wi'uno 7 mois on, o jonnay date et durée de la transition légale. Hara ko tawata Gineeɓe ɓen fof no woni d'accord. O anndintinni kadi, kanko Mamadi Doumbouya, o ara jogitagol laamu ngun. O waɗay passage de pouvoir. Ɓe wi'i on kadi, ɓe jonnay on ko laaɓi poste e fii o transition. E hannde non ko ndaara tawa ɗon, ko chasse aux sorcières woni ko fewndi. Kamɓe le wi'unoo ɓe waɗata chasse aux sorcières. Jooni non, chers militants et sympathisants de tel point et tel point, en République de Guinée, on ne peut pas chasser la nouvelle génération. La nouvelle génération doit prendre acte à défendre les bonnes causes. Aujourd'hui, on a des personnes qui se préparent pour la maison centrale. Et les membres de FNDC, e yii ɗo sorti soi-disant Charles White on, haray himo menaça, mo wi'a kala winnuɗo yaltinay goɗɗo ɗo e hoore laawol. Vous savez, ko ɗum taw woni e fenaande la Guinée nden, ko ko tawata o journaliste ɓe fenaande, hino jooɗi no wowla ko feƴƴi 2009, hari on suma hari na e ɓe journaliste. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe fewndindira ko fewndi 2022. Est-ce que ko ko feƴƴi ka stade fewndi fewndo ɗo? Hannde si on ƴetti on programme feƴƴunooɗo 2009 ka stade ɗo, on nodday Bala Samoura, ay photo Bala Samoura no yaltiti, ka o jogiti citoyen jo mo naaɗi dampugol mo. Kono est-ce que onon ɓe journaliste ɓe wonɓe hekkude ɗum pour défendre Mamadi Doumbouya, hiɗon suusi noddugol Bala Samoura, wi'a, "Ah, Bala Samoura, hannde ko an woni le haut commandement de la gendarmerie nationale. Hii, ko feƴƴunoo kon 2009, ko honno yaaruɗaa ka stade ton?" Journaliste on mo suusi lanndagol mo ɗum. Onon ɗon fof ay ko journaliste ɗon jenti lan ɗo, mi anndaa ko Yakumba e si ko honno. Hii, naɓanee mo on vidéo, wi'on si tawi mo suusi noddugol Bala Samoura, wi'a, "Ah, Bala, bien. Ko feƴƴunoo kon 2009, hari honto wonɗaa, a ariɗa nder ton? Ko honno ɗum feƴƴiri e ko hombo naɓunoo ma ton? E ko honno retrouvirɗaa nder ton?" Parce que vidéoji no woodi. E hino ɗo wonnooɗo ko anti-drogue. E forestier jo o, honno wiyetee? J'ai oublié son nom, comment il s'appelle? Tiegboro. Il était au rond-point de Bellevue avec trois pick-up. Fof no anndi. Et il y a des vidéos, il y a des preuves. Hannde ko média on mo walla justice on mo suusi mo noddude, lannditoo mo. Hii, Tiegboro, ko honɗum naɓuno ma ɗo e ko hoore honɗum yawɗa? Unité militaire arnooɗo on ɗon, fof no anndi ko honno ɗum woniri. Hii, hari ɓe lannditooɓe ɗum ɓe susta. Kono hannde e journaliste o no jooɗi ɗo e plateau, nenna bon, on interdit les manifestations, parce que vous savez ce qui était passé en 2009 au stade, c'est comme ça, c'est comme ça. Est-ce que ko ɗum fewndi la Guinée? Ko beppale, journaliste ɓe ɓen fenay. Ko ay ɓe hendike mbuuɗi au sein de CNRD, il faut qu'il passe par des stratégies pour mettre fin à cette lutte. Jooni non, ko jama on faamu, toute une personne qui n'est pas pour, toute une personne qui n'est pas pour cette lutte, ko en incline mo directement dans notre lutte. Comment le faire? Aujourd'hui, on a beaucoup de plans. Parce que hannde, hannde, Enen wonɓe ndaardirde ɗo ɓen fof, ɗen anndi wonɓe wolde goonga, ɗen anndi wonɓe wolde fenaande. FNDC on, ɓe fokkintini lutte pour tout un Guinéen. Ɓe nani yo goɗɗo yaw maayoya. Ko manifestation réclamugol droit mum. Lannditagol kon ko faalaa. Mais avec d'objectifs très francs. Ko honɗum FNDC duwa yahangol ka laawol? E nani journaliste ɓe no lanndoo ɗum Jeni Alpha. Kono Jeni Alpha haray o hulu wowlugol. Naa fii collectif walla jooɗagol e ɓaawo banwal, walla e ɓaawo taabal, wanaa ɗum de. Objectif wonaa ɗo on yahaneede ko laaɓuɗo. E hino, naa fii jooɗagol e ministre ɓe. Si tawi ko fii ɗum, mi holliray ɗo foto Jeni Alpha kanko e Usmaani Gaawal. Ka, naa ɗum enen faalaɗen. No woodi goy. Parce que no woodi yimɓe on foto, no woodi ɓe yiyaali awa. On foto non no woodaa goy, hino mo ɗo. On foto no woodaa. C'est très clair. Foto on no woodaa de. Himo woodaa, hino woodaa. Foto on no woodaa ɗo. Yeah. Foto on no ɗo, naa ɗum enen lanndiɗen. Foto on no ɗo. Abbe mi holla on mo nani. Alors, naa ka studio Espace FM ni. Naa Jeni Alpha e Usmaani Gaawal ni. Donc, enen naa ɗum faalaɗen. Hannde ɗen anndi, faalaaɗo yiidude e ministre ɓe o yiiday. Si tawi ɗo ka activiste walla ka goɗɗum goo, taw tun hiɗa représente goɗɗum. Objectif wonɗo naɓude FNDC on ka hoore laawol ko clair. Mamadi Doumbouya respectaali ko o yewti kon. Ko faalaɗen ko yo dégage o ka laamu. Goɗɗo goo ara organise élection, hettuɗo on goonga hetta. Ko ɗum woni lutte on. Ko ɗum duwa ɗon wolde ka plateforme ji. Kono ko yawgol ɗum wi'a. Bon, c'est pour des engagements, pour des dialogues national, pour assises nationales. Ɗum fof ko beppale. Naa ɗum woni goonga kan. On suusay wowlugol. Ko woni ko naɓude yimɓe ɓen ka hoore laawol avec des motifs très clairs. Ka, mi sikki, ko lanndorɗen hannde kadi en faala ka Mamadi Doumbouya e hoore meɗen, koko laaɓi. Ko ay ko wi kon o waɗaali, hannde kadi en faala kama ɗon ko yo dégage élection organisée, Cellou Dalein etta laamu ngu. Naa ɗum, ko ɗum FNDC on duwa wolande jama la Guinée on. So yahi non ka média tawi ɗon huli ɗum, haray kisa fanke. Parce que ko arata kon yewtugol ɗum aray haalugol. Ɗum taw evutu. Ko mbo hulɗo? Vous avez peur de qui pour dire cela? Lebbi 10 ɗen ɗo ɗen taarondirde. Hannde ɗo janngo ɗa. Hi, ko ɗo ɓe ƴetti ɓe waɗi ɗo wo ko CNT. Honto goonga yalti? Fus. Goonga kan hannde hiɓe intimidude jamaa on. Fita jamaa on wolan ɓe goonga. Awa, le 23. Le 23 de ce mois. Ko honɗum woni yaltinde jamaa on? Objectif on ko gooto. Ko lanndagol Mamadi Doumbouya de se faire foutre. Avant que ça soit trop tard, il n'a qu'à sortir par la grande porte. Ko ɗum mi sikki no laaɓi. Ko ɗum woni nder ton. Haray ko e hoore ngol laawol FNDC woni tippinde jamaa on ka hoore laawol. Haray ko ɗum fewndi. Ko honɗum woni ko wona yewteede nder ton? Ko laaɓi pos ɗum wona e débat huis clos walla débat ñoƴƴaaɗo walla sorti. Ko laaɓi pos. Jamaa on ko woni yaltirde ka hoore laawol. Mamadi Doumbouya en on, en wonana 3 ans de la transition. Ɗum ko go'o. Ɗimmel ngel, Mamadi Doumbouya konnguɗi makko ɗin e ko woni ko wadde yaada. On en a marre, on demande le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir à la immédiat. Ko ɗum woni nder ton. Ko ngol konngol FNDC duwa maƴƴinde Guinéen ɓe ɓen. Ko e hoore ɗum ɗon. Si tawi non ko innugol, on veut la dialogue, on veut assise nationale. Ɗum ko beppale non. Wala ɗum woni goonga kam. Donc, on en a marre de ces arguments pourriture. Ko faalaɗen kon, koko laaɓi kon. Donc, je le dis ici catégoriquement, là où l'État écoute avec ses propres nez, c'est pas à propre yeux, hein. ou propre oreille. Ɓe respirude naatira ka noppi maɓɓe. Donc, je le dis ici, e ko huunde laaɓunde pos. Ko ɗum woni nder ton. Y a des Guinéens qui pensent que Mamadi Doumbouya est fort plus qu'Alpha Condé, c'est faux. Mamadi Doumbouya fait semblant aux Guinéens d'être gentil. Il fait semblant d'être bon et il sait qu'il est mauvais. Je vois aujourd'hui, il appelle cette fille, suudu ndu tawata ko gouvernement la Guinée on woni responsable andu sumi. Ko kamɓe ari sunni suudu ndun. Donc, j'ai toujours souligné cet imbécile qui s'appelle Thierno Mamadou. Ha, o neɗɗo yonay Mamadi Doumbouya. O, mi wowlanii Mamadi Doumbouya fii o wi'eteeɗo Thierno Mamadou. Hannde kadi mi haalante. O hino tawa haa Dadis Camara fella. O kadi tawete haa ñande ɓe haɓɓu ma, ɓe joɗɗin ma. Tawa kanko dari yeeso ma. Ɓe wi'i Mamadi Doumbouya, mo naniraali ndu jaɓiri ndu, ñande goo a yi'ay. Ndaaru mo moƴƴa de, ko o tawete haa tappeɗaa, min haalan ma. Sabuna, lanndo moƴƴa, o ko place hombo wonno ka CNRD, e wonno ka Dadis Camara wonno ɗon, comment on appelle cette collectif? CNDD. Foppu no anndi o. Ndaare taw ka nder palais no ɓe armori. Mamadi Doumbouya no kirɗala. Si ɓe yo armation makko fenaande, haray no yurmi. Hakkunde e Yalla. Donc, il fait semblant d'être gentil. Ene hara ko penaale fus. Penaale. Kunji un ɗo, ɓe ɓi ko ɓe waɗira théorie. Ɓe ɓi ko ɓe waɗa birdi birdire. Parce que oɗo, fus alaa ko ɓe waɗanta mo. E, je me demande, honto suudu ndu Mamadi Doumbouya innuno no okki Binta Laali ndu? Honto suudu ndu? Ko beppale Mamadi Doumbouya ko fenaande. O innuno mo okki Binta Laali suudu ka. Honto suudu ndu? Min ni on ɓe, ils sont en galère. Ko ɗo ɓe fodi Binta Laali suudu. Ɓe wi ɓe waɗanay mo suudu. Honto suudu ndu? O yii, est-ce que vous avez vu cette maison? Honto ndu woni? Hay nokku. Oɗo kadi, ɓe waɗiray mo woni campagne penaale. Fus penaale. Marsata. Donc il faut qu'il s'arrête dès maintenant cette démagogie. C'est très clair. Yo ɓe accu ɗe penaale maɓɓe ɗe marsata. Parce que kamɓe tigi ɓe anndani hoore maɓɓe. Ko mi woni ɓe kon haalande ɗo, c'est très clair. Ko jiwndo hannde ɓe waɗirde kun campagne. Awa laaɓay jooni, ko honɗum kadi oɗo ɓe wallata mo? Balɗe ɗiɗi ara ɓe yejjiti fii makko. Musidɓe am wonɓe lan ndaarude, haray le 23, ko yo Guinéenɓe ɓen fof wonu sempre s'engager. Lan anndi non, ini ɓe préparude pick-up je njane, addeteeɗe rond-point Bambeto e Cosa, bien entendu, e Cité e Walindira ɗon haa Cimenterie. Nini ni ɓe adde ɗe entretien ɓe prépara. Mi buy weltike fii o libération Ousmane Gneloy. Kono est-ce que on humpitike si Ousmane Gneloy accita e si tawi ko plainte ji makko itta? Ko ɗum woni on faamaali. Ousmane Gneloy ko CNRD jogitii mo e ley konngol tiiɗungol. Annduɓe ɓen non no anndi Ousmane Gneloy accitaaka de. Voilà. Parce que anndi Guinée no mari stratégie gooto. A yi'ay buy no naata e huunde nde ɓe humpitaaki fii muuɗum. Ko CNRD jogitii Ousmane Gneloy. Je vais le dire aujourd'hui. Parce que buy sikki Ousmane Gneloy accitaama, o accitaaka de. Ousmane Gneloy n'est pas libre. Accitaaɗo on hannde ko Korboya Balde, avec des conditions. Korboya Balde accita. Est-ce que depuis Korboya Balde accita, o yii post makko sur Facebook? Est-ce que o yii Korboya Balde depuis o accita, himo wowla goɗɗum? Mais non, il parle rien. Awa mo inni on o libéraama, ko fenaande. CNRD no engage Ousmane Gneloy e procédure mum. Ko ɓe faalaa yo Gneloy waɗu kon, o acceptanaali ɓe waɗugol ɗum. Et s'il avait accepté, il sera libre en République de Guinée, faire ce qu'il veut. Fof no anndi ɗum ɗo. Donc, les gens qui sont contents pour dire que Ousmane Gnelloy est libéré, donc Ousmane Gnelloy libéraaka de. O accitaaka, himo ka maison centrale. Himo nder ton. Donc, mo innima Ousmane Gnelloy accitaama, haray on tigi ɗayniima. Nani, o accitaaka. Voilà. Ko hombo walla noddude ɗum? Allô? Allô? Woy, wowlu moƴƴa. Assalamu alaikum. Wowle moƴƴa, wa alaikum salam. Towne hito mon ngo. Min on townu hito mon ngo moƴƴa. Ah, min ko min noddunoma nane ka 18 heures ɗo. Hin. Mi faala ma expliquer ngo goɗɗum seeɗa quoi, fi Allah. Honno faalaɗa? Iba, e fini ko yata no kattuma ala noddude mani ka tuma. Ka WhatsApp kono on alaa ɗon décrochugol. Ko honɗum ari faala ɗo? Ah, mi faala yo wallito lan. Wallito ma honɗum? Ko expliquane lan fii mon. Woɗo wallito woɓɓe wano waɗugol ni SOS, min ko mi non ɗo giba 2016. Ɗan duwa opéreede jooni mi heɓaali tuggu opération an on. Lagine ko mon ɗo ton, docteur ɗon ɗo lawal ton, wona bana no kaliiji ɗin tiniiɗi. Ɓe inni ko fo 12 000 euros. 12 000 euros? Ii, 12 000 euros. Jooni capacité ɗum ɗon heɓaaki. Ko ɓe kumpital wonnoo la waɗande SOS. Ko ɓe wonde lan kon, ko 13 millions francs Guinée heɓi. Jooni non ɓe addi lan Dakar ga ni ni, la waali Fann ga. Hari ɓe inni kadi yo mi tato haa mi henndo on, ɓay min kam mi neeɓii on noddude fii ndaarugol so waaway lan wallitaade, kono Alla muuyaali. On faami? Haray ko toragol on ballal, si tawii ɗon mari feere, wallitoɗon lan, wannan lan SOS, ndaara si mi heɓay ko wallitoo lan. Dakar ga kadi ɓe inni lan wo ko 3 millions wo ɓe waɗirta lan ɗo opération on. Min ni la waali Fann. La waawi on kadi naɓande kaydiiji rapport ɗin. Si tawii kadi hara ko o waɗu appel vidéo yi on état an on fof mun na problème non quoi. Hollan faala wallito lan e page mon on no ndaare moƴƴa non. Billahi. Ndaane mi ndaari ɗo kono ɓay arɗo waɗde vidéo ko ɗum non kadi mi nodda on. Kono grand, 12 000 euros. Ii, ɗum non ko fitiniiji Dakar ɗo ɓe ni alan opérugol ɗo. Fann ga. Ɗo ko jelu ɓe wi? Ga mi waali. Ga ko 3 millions ɓe inni lan. 3 millions francs CFA? Ii. Ii, aw, aw, yo Allah addu sabu. Amin. Ala ila waawi on naɓande photoji an, tawi kay ko ñalawma ɗo waawi lan noddude appel vidéo yiya état an on quoi. Jooni prépare janngo e 20 heures, ara mi noddete appel vidéo nan jama on yiyama. Oh. Ok, merci. Ah, merci koto, albarka. Barka Allah. Hee. Awa bappa, o 3 millions francs CFA yo julɓe Allah. Kono wiwɗo, ay ɗo andi buy. Min ɗo, si problème goɗɗo ari ko non mi hollata. Min na on, ah, kaari addi o problème ɗo. Oy enen ɗo ɗen walli jama on de, hakkunden e Allah. Ɗo non, 3 millions francs CFA. Haray ko ɗum o faala wallitoreede. Haray ɗum ko teddungal jama on. C'est pas facile, hein? C'est beaucoup. Kono ɗuuɗanaa marɗo, no ɗuuɗani mo alaa. Ay ɓe wiyay 100 francs si yaniima sa alaa ɗi a annday, musiɗɗo. Donc yo Allah firto arki si haɓɓa kata, okkora en ko ɗaɓɓeten kon. Musiɓɓe an, ko fewndi ko Lagine no hawni. Ay non piiji ɗin gasirtaani, mi anndintinna on tun fii Usmaani Ñeeloy. Haray ɗoo haa ka humpitiɗen ɗoo, kanko Usmaani Ñeeloy himo ka maison centrale. Kono no woni ko yalti ɓaawo ɗoo, ɗon anndi président Cellou Dalein, haa hannde o portanaali Usmaani Ñeeloy plainte. Ko ɓeynguure maɓɓe nden ton heɓi ko metti, tawi waalanaaki ɓe. Ɓe wi'i ko maa ɓe waɗa plainte e hoore Usmaani Ñeeloy e ko feƴƴi kon. Ay ɗon anndi no feƴƴirno jalaaɗe yiltitoo e ɗum. E ko ɗum ɗon woni ko ɓen ɗon itti. Voilà. Jooni non Usmaani Ñeeloy yalti ka maison centrale parce que ɓe waɗde ɗum semblant, ɓe sikka Usmaani Ñeeloy yalti, o yaltaali. Kaso moƴƴanaa e gaño ma. E ko en anndintin jama on ɗoo, o yaltaali taw nani. Haray CNRD on no mari mo ton avec ses conditions. Bien. Haray ɗon anndi Damaro o ka assemblée, on ɗon kadi holluno no faala ko wiyetee kon liberté provisoire. Haray kanko Damaro o holluno himo faala yo ɓe accutu mo. O yalta ka hoore laawol, o yaha ka suudu ka makko, o arta o présento. Haray non o sariya mo Mamadi Doumbouya joɗɗini ɗo yo tooñu yimɓe, ɓen ɗon holluno ɓe newnanaali Damaro yo yaltu ton. Haray non ɗon anndi kanko Damantan Albert Camara, ancien ministre de la sécurité on. Haray ɗon anndi ɗon ɗon ɓe newnanno mo, ɓe wi kadi o yoɓay amende 1 milliard franc guinéen. Donc, ɗon anndi kanko Kasori Fofana, kanko kadi mo ton, on ɗon kadi ɓe wino yo yoɓu dongal mbuuɗi, on wi yoɓata pippiiru. Si ɓe faala ɓe jogoto mo ton haa o maaya, o yoɓata fus. Haray ɗon anndi multimilliardaire jo on, ancien ministre de la défense on Diané, on ɗon kadi no ka nder prison ton, on ɗon kadi hiɗon anndi haa ni o waawaali yaltude nder ton. Buy no ka maison centrale ton, wano colonel Mamadou Alpha Bari, wano Tumba Jagite, e yimɓe buy no nder ton. Donc, ɓe tawata en waawataa yewtugol fii maɓɓe ɗo buy. Haray non janngo en aray jonnugol détail fii Usmaani Ñeeloy, ko honno woniri ton e ko honno fewndori ton, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Inchallah, ber ko humpitiɗen ko. Musiɓɓe am wonɓe landar dow say ɗo, mi weltanike on ko partage ɗon o vidéo ɗo kon. Haray kala kadi hawruɗo e makko partage on fii yo ɓurtu feƴƴugol. Donc, anndintinten jama on fop, ta gooto rekil le 23, inchallahu, y aura une forte mobilisation et des manifestations. On anndi kanko e on no wiyetee Foniké Menguè, o anndintinni dey haray hiɓe moƴƴinde t-shirt ji. Kamɓe policier ɓen, ko yaata 1000 t-shirt nanngaama fewndo ɗo, falsifiyaaɗi. Ko tawata ko laamu ngun, kanko entourage Mamadi Doumbouya on, woni ko waɗi ɗun fii tuuningol FNDC on. Haray ɓe yaadoton ɓen ka manifestation on ardinay hakkil. Ay ɗon anndi ɓe jonna yimɓe buy ton piiwoy, gaañirkoy fii tooñugol jamaa on. Haray nden ñande kadi ɓe prépari piiji buy, kono Alla walla en ay ko ko laaɓi jokkuɗen. Haray musiɓɓe am wonɓe landarde en aduna o say ɗo. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures, inchallah. Je vous embrasse. Bye bye.